o te tangi lo tama ia te oia o ola ia mga lo se ia lo fafua mai o te fia salamo ia te aima mea tuai ai a mga lo se ia lo fafua mai o lo alo elele i le fautua ia o lai e wanga masese ia lo fafu wa mai o te fia salamo ia te aima mea tua ai ia au mai lelo tofu o ia lo fafua mai ua le maua so ulelei na o mea e leanga ai ua na watu ia te o ia lo fafua mai o te fia sala o te fia salamo ia te aima mea tua ai ia au mai le lo tofu o ia lo fafua mai o te fia sala o te fia salamo ia te aima mea tu ia te aima mea tu ia au mai le lo tofu o ia lo fafua mai la ei oi le vi inga ma fafo ia tu ia te oi le fa manu ma le fa ne tanga sili sili ma pa ia oe awa oe o le atua lava oe mai le wawe o oi le fava e te la ei le vi inga e te pale vi inga e fa ane ene e ina oe mai le osoa e o le la malo na ngoto ifu mai lea tau pulanga i lea tau pulanga mātou whapeane ma le nganga wha mauralo tu mau ia te oe le vi inga lo mātou atua lo mātou tupu Iova le ta mau lo mātou wale i o Yesu Keriso le ta mau mātou wanga mātou whaftai i le aso atoa i lau tau singa na ngata fo i leo na i o mātou ainga i lunga o penga ta wha ilangi whenga solo ai fo i o lau whanau ma le kalesia le li i tiu te mawhaiva mga aluenga wa onga le whanau whaftai o le a ao la veai ma le a ao tai tai o lau o fiona maluti ai me uma Bala au ila o fio ia. Fatasi maya. Le nganga o la o fio. Tau to lua mai mato. Hallelujah. E tau mamalia ele fa soa bala au ila o fio. Nganga pa ia tato ma oe. E wai me umai lovi inga ona o Yesu. Amene ma mene ma mene. Ia via le tuala nei paenga o le afi afi. Umau le lofu maenga le leio le tapa au langi. Fatalo watu i le tatou a inga i lunga o penga ta whailangi ta alofa lava. Ia vi ia leli, ia leo o tau mai tatou. Wa fiafi mata ngo fia le fiafi. Mana ia i o le fiafi sole ni Samoa le. Mea le, ia mo taini umai au le ia Samoa yo, o le atunu umanuia mea uma. Hallelujah, di eile. Iei basanga o tau ese. Ia ai e manuia mea uma ona o le atua anga le leima le atua anga lofa ai misi o lau tatalo ma lau wha manu
Haleluia, o lau whātonga, mo lau whāpea ta mā, anga le lei mai ia Samoa. Ia tātou te whetuna ina mata mo fie, whetuna ina le lei o le atua, i soros taimi, lea taimi, ma lea taimi, saunga ma, taunga ma lie mea uma. Ia vi ile li. Leu te i le, tusi lea ngā luenga e lua sumare fitu. Ar fai pa sumare tolu, ma le fai upo e se fulu, ma le whaa. Sumale whaa, sumale ia, vi ile atua. Wangi ma lie mai fo i le tonga. Fate i la tōu ua maualo la tōu manatu. Ona tu vaa lea, ma fola wane lata lata i ke reta. Wale pipine ona pesi mai ai lea o lea fate tele o euro kuto o le ingoa. Sulima. Ua avea le vaa ma ua le mawhai ona whaasanga i le matamatangi. Ona matou tu ua atu le ailea. Ma ua le lea. Ia, ia lea li. Praise God. O le fōlaunga le apostolo o se fe au lea e tau tilo tātou whaalongo i le si ufofonga o lea tua e taitai e le tātou whainga malanga. Taitai e le si ufofonga ma ia e langona ma tātou langona le si ufofonga o lea tua. E taitai nai i tātou i le whainga malanga a o tātou o iai. Ia le li. Ia pi au tele tangata e masani ala to i whainga malanga nare. O la te mātou tio i Savai, mātou tio i Iapia, mātou tio i New Zealand, mātou ele i asi se whapet pe a fina ngalo i aile atua a. Hallelujah. E awana e la ngona le feta lai mai o le atua i le matangi. E awana e la ngona le feta lai mai o le atua. Hallelujah. Ia ma e tā pena ai mai lo le po eos tangata e te whaalongo i le atua, pe te whaalonga o i lo poto, pe te whaalonga o i lo langona. Ua umana tala noa le apostolo. Hallelujah. I le tautai, umana tala noa fo i le ali i waa. O le ali i waa, o le tangata le pule i le waa. Ua tala noa fo i le taitai, fita le alu po le taitai o le au tau le ilunga le vasa ua le vaane le ave fita Roma. Le e foi ave whaapangota o paulo le alu ilunga le vaa o le pangota. Nā poa i la le apostolo e sau, na te loa mai le atua mea uma, ua leva na whialua i le vasa lea, ua leva na whialua i ai, a ngai i se sae a ngai si sifo. Kolosi e tele matangi pe o landa tala i a kolonito e tele a fatia na fatia i sou wa o le vasa. A o le atua na la vea i mai. Mana le apostolo e whapena, hallelujah. E taula ona whaalongo i elitangata, e moni i elitangata kapeteni i le waa. Ia ei fato a kolosi le ua o iana te kolosia le vasa ma kolosi solo mea anga i le meta ua o le tapasa. Po le mele fato tonu i le tulangi alu i le va. Ia na i pau wale. A o sona maita uina ma sona tau finga o matangi i lea taimi ma lea taimi. E na te le iloa le winga o le mele e fia. Lea e manatu ale manatu ai o le i vahalu le va o le tu leila na saito o le tu leila na oloa o le tu lei ana me fatau e tauna ye ta mau ainga upu ilo na lima le ta mau ainga ia au mai ile le upu le awale mita le poto i le poto awale mita le tangata mau oa iana oa awale mita le tangata malosi lo na malosi o le iei umai tu ai ngā tangata na ilunga le vaa o le poto e whaatatau i le tangata le avea le vaa
o le whaatatau i le kapeteni o le wā. E mi mita te ele ta maloa. O le mauoa o le whaatau i le ali wā, o le ali wā, o le tangata le ona le wā, o le tu leila na saito e mia i o i Roma e tele le tupe. Hallelujah, na te fia maua Roma e abatu i eile oa lea mara ta mau a inga e whaatau. O le manosi o le talanoa le taitai, a le alu lunga o le waa. Le wha mai pae pai a toa ma fita ia e. A toa ma au tau a ele ngata i lea o polonga ia e abe ai. Ia, o le e tātou whalongo i ele upua lea tua. Hallelujah, nei a loula ngona le leo le leo le tua e aua tātou te ola mita vale. Aua le ola so na whaia o tātou olanga. O le talanoala a Paulo ia i le au malanga a toa male li vaam e ele o se taimi nei e ta tauna tātou kolosia i le o ngā sami le la tātou wanga i atu iai. O taimi nei o matangi angi malolosi le o ngā vasa le nei ma le o ngā lalolangi le nei. E tautala i lunga o mea wana i loa, i tautala i lunga o mea na ui ai. E tautala i lunga o le whamalosi ma le mautinoa. Hallelujah. E le mwhaiana le tupu. Praise God. Ia o le fo e fi nau mai a le li va alato e taunaru e va. Ngo olola pe o tatou whalongo i le fo upu le sumartolu. Wangi mali e mai le tonga. O le tonga o le matangi le angi mai le itu i tonga. O le saufen a tau le ngana pertani o le itu i saute. O le itu le i tonga e tau le e tatia mai e fo i tonga i lo tatou tatianga o le tatou whawhanua. O tatou e le north a o tonga e le south. Hallelujah. A e alulanga i tonga e te aluanga i New Zealand, o te alu New Zealand e te uianga i tonga a pe o le te aluanga i le itu i saute. O le matangi la le a o inangi, e malua e pe o le matangi le ta o le matangi fi sanga. Angi malu mai fi sanga, i to e masina o le tausanga, ia na pesa na e whatatau le matangi le e mana ia. Wangi mani fisanga o mawai tupe o mai tangata mai New Zealand ia o mawai fo i manuia e pei whapena a pei wa tau mai fisanga o matangi le lei o tangata o mai ilo a inga po o mai sai fafo ia le la tufa fo i nai o a e alu e masauta unga o le moa po le moa haina e oi lea moa a ia pe te alu fo ia i masai stu ia i na aso a mauaras fulutala oka. Ia lea la tato wope i le itu i tonga a wangi mali maita le matangi wate i le au waenga i le afiafi le saungi loa mo le malanga. Saungi loa mo le malanga fa mai wangi mali e mai le fo i le tonga. Fate i lato wa maualo lato manatu. Ona tu waa lea mafola wane la talata i kereta. Ne walu le fola wa. O le waa le walu ese ma kereta. E leo o mamau ese. Hallelujah. Ia e foi po faini pese malia ia o paulo ia. Pese a ia faftai ile atua le na tatou tupu ai. Ina ua na lo fafua ia te i tātou uma whaftailo na alo le na fio mailunga ioe. Ele lei le atua o le pese a le lai pese ai paulo ia o pese a tangate i la foie. Hallelujah usua e lātou pese o mo atua, o lātou atua, mo lātou tupua. Hallelujah manai alo whalongo i le siufofonga o le ali. Ina ia maua i o manatu lelei. I le feta lai mai ma le taita inga le anganga pa ia le walu le va. Hawe nā temi o tato ia inei. Aleluia. Awa ai atu le māneia mai o wā mea tau ngofie o loa tau ngofie. Aia. Tato sāba vali i teimi fita. Teimi ia na valo ia. Hallelujah na valo ia mai. Ele tupua na iloa e Nebuchadnezzar.
Wo o i tamatama i vai e mai Paulo ia Timoteo o aso e ngata ai o mai ai aso o whaingata. Leo wa tātou sa bali lunga o whaingata, tātou sa bali lunga o whita hauli ma mea uma whapea. Ni ia le li ai sa tātou sa bali ending time. Taimia uma ai o tātou sa bali o tātou wa ai iata. Ma nei ai o lau tāo fia pe o tāo fia Paulo aua tātou te. Ngā ioi, aua whasetia. Aua ne ia setia i lo wai atu le malu o le taitai au. Ia wa setia ta ai oe. Hallelujah. I mea o ali ali mai ma mea o tutupu i lea taimi. Ma lea taimi le sabalinga le whanau le atua. Ua le pipine o na pesi mai leo le a whātelele i umi ana alu le va. Ele i lilo atu pe le i loa atu kereta. Ai angi mai lo le matangi le ta ua o euro koto. Ina watu i lunga le whawhanua ma me va ai ai ngoa o matangi. Ai va i ato le spelanga le tu mai o le matangi ino o euro koto. E angi mai le i tu i saute a i mātu i sasai. E angi mai mātou i sai. O se matangi whaaleanga me o se matangi mahalosi. Aia, i ia leli. Wale mawhaina ta ofia, wale lea lo ma le vaa i le boana sau ma whaasolo solo toai. Wale mawhaina to e mi milo le vaa ngai i lona whaasino manga e tatau nāruai a ua tamu whaie. O le tala tu spaias fulu whaaso o alu fōlaunga le lo wainga. O loo anga i mai matangi vale ma matangi e whataunu uai le fionga le atua. Hallelujah. Ano noa i matangi angi vale o loo anga i mai o loo fitaia i mai tātou. O lea e fitaia i tātou. Hallelujah. Ma matangi lunga o le ala o tātou o iai. A le manaia loula ngona o le si ufofonga o le atua. Le tala le atangata o le atua. Aua tātou te o. Aua ne i alu le tātou whainga malanga. Ai malia lau sunga le kapiteni ia whaatua tuai se i tātou wapa i atu se i langa o le teimi le la tātou saungi o le teimi o matangi angi vale o le olanga o le teimi o le matangi o le vasa ia ai sa musu atu ale ali va alu le va o tau te whaalonga le pangota ia o lo lango mai ai fo i ma le taitai au hallelujah alu le va alu le va e tauna baben taunu ia polonga nei matangata pangota nei tutonu ronga ia leli o oe o le pangota le atua e mana ia pe whaalongo le mana ia le pangota le atua o Paulo a e selo na langona o mea umeuina wa ame ia o le pangota hallelujah praise God olo o alu malona mautinoa olo o iai le atua i le folaunga o lo sisila mai fofonga o le atua i le fola. E uina ua wafatia le whainga malanga, pēno whatia te se fulu whaaso o alu le vā. Ua mafatia ele la ititi le ataimi e fulu ma le lua, a e lua vai aso o alu le vā. Fourth night, tā lofa le tinga ina, tā lofa i le polonga, ise a lei se whaalongo le tangata. Te loa oe ale lei lau whaalonga o le awhai o he matangata o whaamanuianga. Te loa oe pe awhai e te langona le si ufofonga wheta lai mai o le atua. O le awhai oe matangata o whaamanuianga i so se mea e te ia i tā lofa le wholaunga. Ua le ai seise mautonu ar tangata o le atua. Olo o tu mau bea i le li fa pena tato ia nei sa valinga o tato o ia nei vai tau o le olanga pesi mai o matangi vale pesi mai to tonu o lo ainga pesi mai la unga luenga pesi mai to tonu o le kalesia pesi mai so sebe walutia i tato i matangi angi vale o le olanga fa pena le folonga le apostol ale mana ia o le folaunga le apostol, wa umana ia tautino na umana ia talanoa aua tātou te o le o ngā taimi le taimi lea. Whabena tatou i ngā luenga le atua.
Wa umana lapata ia tatou ele nganga pa ia wa umana fa soa mai le nganga pa ia e mai se lo sao fa malosi atu. Haleluia ile ataimi ma le ataimi ilo ainga ta pena lo fa nau sauni. Haleluia le kalesia le ti akono le aoao. Haleluia. So o se tasi o ito tonu o le sale na e te wa umana e ta pena ina le kalesia. Whaalongo ai tangata umai le si ufofonga ese le manai o le whaalongo i si ufonga o le ali. I ia le atua. Aia, te le fo i tangata e pe ona whaatu e whai ale whaafia poto e whai ale poto. Peno whatu la ito tonu le vaale le tangata poto. La ito tonu le vaale le tangata malosi. La ito tonu le vaale le tangata mau oa. O le poto, o le tangata le whafoe alwa. O ia na te iloa le tāpasa e alu ai le wholaunga maleitu o ia e pangalea. Ua le iloa se tāpasa. Ua le iloa control le wa. Ua tuku a le wa e sawa ai le matangi a o i la tou olo ia i uwha pena. A whaila o le ngangana to i ngā poto nga. O lona winga o le poto e ma umau ai le kalesia e ma umau ai le wholaunga le wa iai. Ele poto le kapiteni wala iloa wana na le wala foi a wala iloa pe fa ofele tu a mimilo ai se wala iloa po fel ta pasa uma le pel ta pasa ora ba. Haleluia. Awani mita le poto ilona poto le kapiteni le na fa ya tu awala le ba ai fa longo a ai le fa longo le kapiteni ai alu wala ba. Lele iai le tangata lele e unga le waa. O ia le o le mau oa le le alu e whaataula na saito ma mea uma o ilunga le waa. Ni ia le ali. Praise God. Aua le mita. Le tangata malosi lo na malosi. Lele iai le taitai au. Ele ele tai au mai Roma o le ave pangota o Paulo foi o le pangota ai le anga o le tangata na te la ngona le si ufonga o le to fa pena oi a o e to tonu se fo launga ha so ona fai haleluia tingana mai atu o matangi ya o tato ia i matangi ele tatau ona alu ai life tau ma fai ai fai le me o le me se ai tau ma fai ai ola le me se. Ele whatau uina lau whainga malanga i le fia. Ele whatau uina lau malanga i le lei pe a whai au noa male atua. Ai whawhetai i le atua. Give God the glory. Give thanks to God. Hallelujah. Lana te mauti noa lo nā tali i sa iai i le atua i le apostolo. E pe ona iai le atua i le soa le whainga malanga i Iosefa. Ai whamaitus pa ia sa iai le atua i a Iosefa. Soa le whainga malanga aia. Sa tau mau i Iosefa i le atua. Lea na te ana, lea na te tapua i ai. Lea na te servinga. Na manu hia mea umo le whatautainga tangata i Iosefa e ui. Hallelujah. Faale tonu, haleluia, le o ngā vasa na fō lau mai ai ma vasa e te toia ina aoti. Aia, sa pipi i pēa rona loto, sa taula pēa i le atua. Mana la ngona le si ufonga o le atua. Sa moa lo watunu ulo uso la uo, o aila vaso se tasi whaalongo i le neia fiafi. O le o tatou se e ilunga o matangi whainga tā. Wa whesoa ina i tatou e anga i mai luma, e anga i mai tua so se mea whet. Hato whai ai le sā o le whāna o le atu ai ese le mānaia o le sā e taula i. E ai le taula i le anganga pa ia. E la ngona atu le anganga pa ia. Huina whita aia. O oe o le tangata e whaato a le malanga o whita ma whainga ta aisia nai ai le anganga pa ia whaatasi ma oe ma i tātou. Hallelujah. Ia le ole wa o le taimi wa whaiatu polo ana o whaiatu i ate outou.
Fai atu Paulo le au malanga ana ufai atu mafaile mena ufai atu ai. Ia na watia ito ia le uta. Ia na watia ile oa aisea aua na imita mita le mau oa ia na oa. Na le watia ile vasa aisea fa mai fasao le vaa. La ngoto le vaa. Wa mamafa le vaa. O ya koe mamafa fo ina fai atu o na mefa mamafa ia oe. O le oa ma le tamau a inga. E te le alua i le langi. Hallelujah. O le oane i fase ina i tātou le oa o le nei lalo langi. Ni ia le ali, praise God. Tā lofa i le malosi. Wale ilo le meo whapa o lulu solo ai, le tai au. Na le tau tau fiofi ma tau kabai ana au na nga pole God. Aya, wale au ngā. Na le pau meo tia i o tangata le aya, alu tangata le meo lai, ale upo le tangata o le atua, aua ne i alu ese tasi ma le vaa. Mo au mani le tangata o le atua. Hallelujah, ta tia ono sa ima ia ne fatu aua tau te tia ia ese. Hallelujah, an tatou leo mai lo tau poto, ma lo tau wata mai, ma lo tau iloa. Hallelujah. E tele le tamau a inga tau te sila mau tau vai whape na tatou wholaunga le iai. Ua tele ina tia i e tangata mea i le wasa. Ua tele ina tia i e tangata le manuia. Hallelujah, aisia. Ua va ai atu i manuia o le tino ina ua ai whamai ina ua va ai atu ua angi malu mai le tonga. Ua ai le saua le matangi ua angi ma le fasanga loa. Angu le va aia. Ua avea ma awala e tia i ai i le leanga o le whaalongo. Awane i whaase e tia oe. Hallelujah, i mea o anga i mai mata ngō fia o le larolang. Lo wa inga o na tu atu. O le paafi ma se oli e whaavavau. O tatou whaalongo, mo tatou langona le siu fofonga whetalai mai o le anganga paia. O le a whaamanuia ai oe, whaamanuia u whaamanuia i tatou i teimi umalau. Sau le angelu whai mai a Paulo le wautu i nātu i a te oe tangata umana tau te o. Palongo i le matangi a lea he tala noa le angelu ma le tangata o le atua. E whapena i tatou ti ngana i ei whita ma whaingatai le vai tau o tatou sopo ia nei. A olo wha mamalo mai le anga le leo le atua tatou te. E tauta ia e ai le tatou whainga malanga. I le mea e whina ngalo ia i lo tatou tama. I ia le li. Pesi mai leo ese. Pesi mai leo. O tangata o le wha maualunga o le wha vevesi o ame. O matangi ese ia o angi nei le taimile nei. I ia le li. Ai esele mana i tu mana tu ana motu le o tutuila o tu eva tua tutuila Amerika Samoa. Ina uangi le matangi le o i matangi uangi tutuila. Una whailo le o le fale le tau tutuila o le fale a wha. Ata waila le pito i lunga pe i e whata whatolu le whainga le fale pe se piramita. Fale ta o le fale a wha. O fale na esele mana ia ua malu ai foi to telo wai loa e tangata o fele me angi mai le matangi e kau le piko le fale ele a faina pe angi mai i ele luluina ele angi mai i ile fai tau wa le a fa tangata le na fausia mana ia le telo matangi e angi a pe no fai atu ole iai o le apostolo le ano noa io folaunga ma matangi ese Uai loa ai ele apostolo le itu a inga matangi ma le itu a inga taimi o le tausanga. Taimi o le aso. E va ai i lea fita uli ma lea fita au. Leo abatu le fautuanga. Leo abatu lona leo o le tangata o le atua. Aya, ia ae le talia i lato. Leo o saule taunu unga ua malepe le va ua malepe lepe mea uma watoea ina. Ta pena tu lioso ese anga ese ora fainga na le falongo
lela sosola ese tau mafaisi au wala ese whaaleanga i la tau lunga le wa tau whai fasioti uma pangota ai tukuna Paulo ai whalongo loile la unga tangata o le atua a le tu mau so o tau na i le wa e le whaolaina o tau tato iai ua tato iai le afatia ma tato iai so le vasa lo wainga tu mau i le waa o tato iai le folaunga o le whaolotanga. Hallelujah, pe te fia ai pe te fia inu tu mau i le waa au e te oso ese ma le waa o ai le waa o le waa o le whaolotanga o Iesu Keriso. O lo ta folau ai ma le ingoa le ta te pipi ai pi mau i le waa. Te whaalinga na au mai ta ofi le whaalinga le atua. Aua ne i fe momo wai, aua ne i avesea le whaalinga e uina ti ngā mawhainga tā. Hallelujah, ai le anga o le whaalinga na umai e le atua e ati na e ai lo wolanga. E ati ya e ai le kalesia, e ati ya e ai o tangata, e ati ya e ai. So se mea e te alu iai. E vi i ai le atua. Praise God. Yes. E ufa i atu le apostolo, aua ne i alu SSAC maleba. Tu mai a te ule a ngelu o le atua e le mai maua so to wola. Hallelujah, le va se vanga na le va a o to ma to mai tato e le ma maua pe a fai tato te tu ma ese le manaia. Hallelujah, ina o whalongo i tangata o le atua. Wa tau nu ule va a walu le va ama palasi lungo le fanga one wa la foia le fanga one ya eta pena mai ele atua e wina o ona le sami e wina i a te tele le sami o ta pena ele atua le me mapu e le va mo ilo ele apostolo e malepe a ele to e mafai smile e ola se si piano fo fa tu le apostolo lata va ile motu e ia le a ole atua tupua el na motu ina se fatali mai manata ngata mo vavai mai ele na motu la ia iona tangata mai le apostolo tangata malosi a eloa te faina a ele lo kong ila lo king paelo kong ila lo le paelo nga kong ila lo la upapa a ai le tangata ele lo au feso soani le tangata le tangata Hallelujah, for lau lunga le lau papa me fa pena. Wo o uma le for lau mai uta i le motu. Ai sea, le anga o le whato nunga ale tangata o le atua. Wha longo. Wa taunu umanuia i uta. Hallelujah, u wha mawhanawhana i le afi. Saunia, o lo saunia le afi. Hallelujah, le afi o le nganga pa ia mo i tātou i le ataimi ma le ataimi o afi tā o am mawhatianga. O lo iai le atua i le ala. Ai le mawhaina alo ese i satani o bai mai satani sole o le sao araka ngaka lea. Sole le ke sao o la ke aru wakua i la kora li a kua le atali o le atua. Wai e le tau mawhai mai satani. Sau i le atoa le ngata ua au mai e paulo le. A venga la au e sau ai ma le ngata o satani. O le mea le anga. A demonic spirit that come across you. Hallelujah. So se mea follow e mana e fasioti le apostolo. Hallelujah. E fasioti le apostolo. I le ala balunga le vasa e vai mai ele ai. Manatu tangata o le nu. O wasau mai tangata le alpango tala le siringa ola le anga le kolo ele ngaka. Ma fau ma fa pe ya ta to ka kongu al ka le ka i le ole ma ya tu au wel tangata ole atu or si o ngata ai lu le ulu i lunga le afi fa pe nale le ti apolo ai lu i lunga le afi o le nganga pa io ti nei ai le nganga fa sala ve ma su sunu ai e te uare Waiate o le pule ma le mana. Waiate i tātou le pule ma le mana. Tātou te whaale au ngā ina ai. Hallelujah. Mea umalaba au tātou o iai sāwalinga ne. You receive the power and authority
Haleluia o ia te oe le pule ma le mana e manu malo ai mea uma tātou te whai. Le tātou whalongo i si ufonga o le atua. E manu malo ai sa valinga le whana o le atua. Mana ia le nofoanga na nofoi. Le ai ma seisi na whale tonu o whoitai tai au. Wa mata na poto. Wa mata na whaolaina. Whaolaina le ainga le motu o melito. Ele ngata i leo le ainga o le ali sili. Ua manuia le motu, ua le mana o toi o tangata i o fia ia Paulo i salva benga na whaie Paulo. Lau savali tangata o le atua, manuia isa. Haleluia whaalongo le si ufonga o le atua. O le whiau. Au le mita le malosi. Ne ua nofo le tangata taia. Ave Paulo, ua le ai ia ma se tala e whai. Au le mita le tangata poto i lona poto. Fia le kapeteni. Nele ana le ai apostolo ele o umale malanga yuta. Manu e fasioti e istangata. Ala wa wani atu le apostolo au atu te whaia se mea le ama. Te lor taimi o yele mamalu le atua ele to e whaia stangata se mea le ama. Lofa ilo na uso, lofa ilo na tua oi. Whamanuia mai tā vita le tauana to e foi mai tā vita le tauana oti ai saulo. Ele ia loi tā vita o watu e whafo i mai e Filistia, ele nu o Filistia ia tā vita. Tau lo leo tā vita i segeleka ua lengta ngata o lesa iai sa whatali ai o na tōlua. Haleluia e tōlua mana whanau ala ua. Pape na le whanau ale au. Ale lato vaenga. Aua. Io non lato tulia le o atu la o tulia gato e fa mamulu mai listo lua se la o le ono se la utangata pala o le la bava mai atu no fo I vai tato nu le o mu a se mato tulia tua na manu malo ta vita ma to e fa fo I mai e ta vita me umo le mele te fia tulia I ate o haleluia o lo fa longo I si ufonga o le atu ma la fa soa I le ataimi ma le ataimi. Mana o umata ngata ia na ole taua awane ia bea se mea mata ngata ia na nonofo e pala a ai. Awane ia bea se mea mata ngata ia ese le mana i o le mea control le tangata o le atua. Se le mana i o le tangata ia I le upua le atua e whalongo le si ufonga o le atua e ola I le upua le atua. Whalongo I manuia o le atua e whalongo I le mana whaola o le atua e whalongo le oa e le mawai o le atua I ate ia. Mai tā vita, ele o se manu malo tā vita, ele o se manu malo outou, o le manu malo le atua. I ia le ali, whaile mea tusa ma le fina ngalo le atua, a vifoni mea mata ngata ia. Ni o alu tā vita tufalo na tabao a inga male o saana maua haleluia I tupu. Haleluia po o ali sili o nu ese o yuta. Haleluia. Praise God. Tangata I ele poto. Yo ele mita I le poto. Tangata I ele malosi. Ele mita I le malosi. Aya. E mita I le atua na te whasoa mai le malosi, na te whasoa mai le poto, na te whasoa mai le atamai. Sa moa lo watonu o le fio mai o le nganga pa iena, ia whasoa ia te oe mea sinsili ma le tau, o le siu fofonga le na o le atua tātou te whalongo iai. Haleluia, ma le aswa na fina utala noa ai I se vaenga o le tala ia kitiona. Haleluia. I ia le ali, ia wana o le ta alo ayo wangi matangi mon meo le whalongo wangi haleluia le matangi o le fefe fe maulu solo I pumaa o lua o ana ioe o maimeti ana ave mea ai whalolo ia o mea na lato tutoa ese mea ua whaiwhai ai ola ai stangata ile leile ioe ola ai tangata ai lafi ele leile ola I o tangata ile o mai o tangata e whapeatu ai se tautalo ma se ainga le vai ala te faso atua. Ale o mai le o tangata ta fili sa unoa. Haleluia awa e fefe wa e lafi ai se awale ai se atua ilo wolanga I fia poto. Haleluia.
uma lo le manuia o le atua uma lo na fa manuia mai le atua a o le fa masino ia e fa ari tu e fo I tu le o langa Samoa lo watu no o lo tatu watu ia Yesu Keriso. Hallelujah o le oa ma le tamao a inga leo I tatou po fea lava le mea taunu I le tatou fualauma lea tatou e to tangata umai o mai le manuia na ui mai le ui le ala o Keriso faina tā fi tā hallelujah ai na tautai matali I le atua na I ulava I lunga le sa tauro lo anga I mai le oti fi tā uli ma faina tā tautai fa bela tatou le fioti ai la va fea la fa malo si oi la va faire fa malosia la va faire fa malosi tato e tato fe ia tato wole man fe ai a le man io le fa malosi ma io le upo le tua ia te tato te tilo o Yesu Keriso le ala fua ma le ala tu fa ma Yesu o le me ia o te ia e ia la au a faina malanga Keriso I lunga sa tauro malanga I le langi hallelujah o mea uma ia le tato te e tā pena I tātou ina I o tātou tā pena masauni uni e tātou te leilo e te ua o mani whawhita uni ni oti me ia tupu ia Samoa me ia o tupu ma ia Samoa ia na mawhanga lea o tupu ai nei whawhita uni ona le mea na wheta lai le atua e o mai o se sela se tangata le atua e tala pelo ai le ai mai le atua ia e ala I fonga o Keriso e o mai taua e o mai misa o a mea uma fikolosia I le amio le anga tupu tele le malama hallelujah de o tato wava ai nei le malama I le amio le anga malama I le lelei mea na le tau vivi nei ai fa mai tusia le upo le atua ia yo le wapupula atu le malama I le pouliu ele I manu malo ele pou ni ele tato ia ile atua I ona taimi wa tato wa ile este mi tato to no funo tato wa tu fa fita uli ma fainta ile pe te ala tu se me ai e te ala tu malau Yesu ai watu ai tu mai stangata le fanga I lo ulu ke ia ile ai o lo kupoe ia fa wa me na sa tato wa vai o aso yo tala ititi la tulo le tangata falolo tari o lo kupoe la lata o ya tato ya la tato baba ia io e toma me ia tapo na sta uni ile hallelujah talia me uma pe on tato ia o Yesu o le ala fua ma le ala tu ina yo tato talia fa manuia o manuia me na o malo le tu ta pena ia I masauni ia hallelujah yo o mai ni whawhita uli ia e te leilo a ta pena tato ba o kau whekuri solo pomu I lunga lalolang tau whetuli solo ia me o kau kawhanga solo hallelujah o aina te tauwhia a whai o fina ngalo le tu a whai o ta pena o le ola ta pena ma na ia le aluato ta pena wa e saka I o le lao le popole I sona tangata matua le popole I sona tangata mawalunga hallelujah aya a ele la au fia mata ia Yesu fia ma ai ia Yesu ma Yesu o le aso nei o te ia I lo fale ta pena hallelujah praise God awale mimita le mau oa ile na oa awale mimita le malos ilo na malos awale mimita le poto ilo na poto ia ile anga leo le atua ia te oil nei afiafi ma na batu ia na famlianga angi vale matangi e pe on tato ia angi vale matangi e pe on tato fetaia ile ne vaitau prepare pafta ia su ila upu o e lava na e au maia whataita inga uma na e whapeane o le me te iai lau au mātou wala au na le au ngā I mātou ai mātou te whalangolango hallelujah I le manatele mai le langi e whamanuia le anga I ato o lautala le iso se tafa ma le itu o ai lato e whalonglongo ai o e whai lato e maua mai ia mātou tā pena ma sa uni le ali awa o mātou wa ai aso nei
o aso matangi yangi vale o le olanga. Aua umona e fetala ia o mai nei mea. Ina ia tā pena ma sauni uni ai, le awala mātou te ui ai, haleluia, o awala o fita ma whainga tā. Whaftai lo wanga leile ia, foi atu le vi inga ia te oiona o Yesu. Amen, amen, amen. To God be the glory forever and ever. Amen, amen, amen. Taman wia le tua le ia fiafi o Yesu.